ЦохӀо фикъиялъул бичана, хисана, бусана, йичана, истибраъ гьабуна, тӀунчӀурукъ бацӀцӀад гьабуна, гъараваш ячана, йикъунана, юсана абун вукӀичӀого, цо-цо гъожалги лъазаризе кколила. Гурищха? Хъвартихьуни вукӀарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица абуна, къуддиса сирругьу, Фатавал Хъвартихьуниялъул мусаннифас, жинца ХӀусейн МухӀаммад ГӀуриясда цӀеханил гьал фикъиял тӀухьдузда гӀемер жала тулин, жакъа гьезего гьечӀел хӀалтӀизего гьаруларищ, щибин гъола абилев абун. Ос абунила цо нуха цӀалей, МухӀаммад ГӀелин. Гурищха? ТӀукӀа чӀечӀого гьаб жо бухулев вуго. Гьебмахалъ гъов цӀаларав чиясда гӀавамас гӀалимул хӀайди ван нифас абиялъул гӀайиб лъида букӀул, гъосда жиндаго букӀун. Гьеб абуна Саудиялда ниж хӀежалда ругел замания цо Саудиялъул чияс, Минаялда ниж хабар кӀалалда рукӀадго, абуна, Саудиялда вугев цо идеологиялъул бетӀерасда абулила цо-цояс гӀалимул хӀайди ван нифас абун. ГӀалимул хӀайди ван нифас абуларо, тӀукӀа чӀечӀого гъоб бицулев вукӀизе бегьуларо абизе къваригӀичӀони. Гурищха, кидаго цого жо, цого масъала, цого жо дан кколарелъидал, гьелъ батӀа-батӀияб букӀине ккола, батӀа-батӀияб. СагӀат кин сверулеб, 1-ялда ат, 2-ялда ат, 3-ялда ат, 4-ялда ат, 5-ялан, гъодинан вукӀизе ккола гӀалимчиги гӀелмуялда тӀад, берцинаб куцалъ адабалда жив цинги ха сверулев. Ахлакъазул тӀад цӀалана, гӀакъидаялъул цӀалана, фикъиял ахӀкамал цӀалана, ахлакъазул цӀалана, гьединан гьечӀунани, чи лъугьула хӀакъикъаталда гӀелму букӀигун цадахъ сават бугев.